कांगपोकपी गेट नागा की फ्लैग थेचलमले हाइना कुकी सिंह यामना साउनाख्रे नागा की फ्लैग थेचलमबगी वीडियो अदु सोशल मीडिया सिंगदा थादोनरकले दिल्ली मैतै कोऑर्डिनेटिंग कमिटी ना PUCL ना फोंबा लाइरिक अदु यामना बायस ओय मसिगी मायोक्ता अथुबदा प्रेस मीट अमा तौरगने हाइदे PUCL हाइब ग्रुप से एडिटर गुलद मणिपुर की एडिटर सिंगना कालोप मसल नुक्सी हंदनबा सेनबने हाइना FIR तौबदा PUCL ना FIR अदु हंदोपियु हाइना मणिपुर पुलिस दा हाइखिबा कांगबो ओइरमे मखोगी रिपोर्ट असे एडिटर गुल्ड ना सेंबा सेप्टेम्बर 2 2023 दा फोंखिबा रिपोर्ट अदुदगी अयाम लौथोको ओइरमले हाइना सोशल मीडिया सिंगना थागनरकले लेबाक की दमक पुन्ना थबक तौमिनसे हाइना RK सनायामना फोंदोख्रे लाइनिंग लाइसोन की पार्टी पॉलिटिक्स की खेनाबा थीतना खुनाई की फुरुक की सीरबा तानफमसिदा ओक्सुंग सिनदुना लेबाक की दमक पुन्ना थबक तौमिनसे हाइना पीस कमिटी कांगलेपाक मणिपुर के एडवाइजर RK सनायामना फोंदोरकले पीस कमिटी कांगलेपाक मणिपुर न सिंधुना मणिपुर की इरांग असिदा थोकलेबा लान असिदा ममा लेबाक की दमक थवाइना कटख्रबा अथौबा अथौबी सिंगी मफमदा लांगबन हैसोय तंबगी थौरम अमा इथाइ पुनान सिंगी इरोंग अहुम फांगबा तुरेलदा कुंबी AC MLA S प्रेमचंद्र यावना PCKM सिंधुना पांगथोखे ngarangi langban haisoi tamba thoram aduda PCKM ge advisor RK Sanayama president KS Rajesh isam ge hanagi founder president N Rajendra boy amade atai CSO singilu singba kiasu sarugya ke manipur ge puwari ga sagonari ba mafam amasu oiriba ithai punam singda leiba lining tholairembi gi mafam da thoni thoram tawraba matung ibudo maisau taret ki watana famda haikaleka tamduna लेबाक ngara tapna nungsi sanana leina bathawni khe RK Sanayamana haikibada punam singda leiba maisok tare na punna phamina duna wa tana khiba mafam ase hanana phajana sangatpa haina warep lawminare handaki lan asida laikidraba singi nengsing khubang sing sangatpagi thabaksu makhatana punna sangsin minagani haide masida natuna miyamga pullaga ihau ase sangsin minasi saukhat minasi hengminasi mipal tangdana hengminasi haiba wakhalon asida aikhoi mayam punna khanaraga Sadminasi haiba pauzil piki langban haisoi tambadu da MLA S Premchandra na haiki badalam damas da thohaning da bathodok kaya ama thokrabasu haujukti leba asda leminari ba hanagi ingsikpa nungayai phaba Manipur ama oina bahona minasi haiki Lamdam sida tangdu lai taba phirba mama hanjilaktriba phawba NPP na lengak sembada yauroi haina Joy Kumar na phongdokhre state asigi haujik oiriba law and order gi phirba normalcy lakpagi road map ama laitringai MPP na anoba lenga ama sembada yauroi NPP gi MLA kharana state asida lengak sembaga mari lenana wapham kya media da thamkeba wapham makoi gi oiba wapham ni haina National People's Party NPP Manipur gi president yumnam Joy Kumar na phongdokhre wapham ase ngarang iroi sembada leiba mayor gi sanglen da pawmi singa unabada yumnam Joy Kumar na hai ngasi NPP Manipur gi oiba sahi gi oiba general body meeting ama pangthoktuna parties na lakadoriba mi khalasigi matang da loinana state asigi haujik phiba masigi matang da khanakhe pangthokiba pawmi gi miphamaduna leba asigi Congress party ama BJP na lusingo center da leiriba lenga ki marakta voter list review tawbugi matang da sauna ukhanaba ama lakliba asigi matang da sukhanakhe Lupa crore listing ani henba senja thumja ga mari lenana CBI na Anil Ambani gi Reliance Communication seize tawsin kre haidi Central Bureau of Investigation CBI na India gi oina yamna sauna telecommunication da mangjil thana service provider oiriba Anil Ambani gi Reliance Communication RCOM bank mari lenaba Borderland oina State Bank of India gi lupa crore listing ani hena manghalle haibagi charge the company ase seize tawsin kre haidi CBI na ngarang RCOM gi main office amadi masiga mari lenaba office sing da CBI gi akhanaba team na company ase gi mapu oiriba Anil Ambani gi official residence yauna thiba humbagi thabak sataki haina agency gi pawna phongdokle agency gi pawna hai CBI na RCOM gi mathakta lokhaliba case ase State Bank of India na torakhiba complaint amagi matungina ne complaint adu gi matungina June 12 dagi hoduna RBI gi master direction on fraud risk management amasung bank asigi court approve tawduna policy on classification reporting and management on fraud ki makhada RCOM gi mathakta tigatpa hokibane amarom da sahi asigi June 23 da SBI na RBI da hairiba telecom company asina classification of fraud chathare haibagi report pi ki bagaloina CBI na company asigi mathakta complaint register tawkibani haina Ministry of State for Finance
Pankaj Chaudhurinasu Lok Sabhada written reply pikiba laikre. Investigation asigi matungina RCOM na SBI da puthariba senpham ase punna crore lising 2227.64 ne. Masigi mathakta interest oina 2016 ge August 26 dagi hauduna non-fund based guarantee yauna lupa crore 769.52 ni haidi. RCOM ase hauze bankruptcy court 2016 dagi hauduna corporate insolvency resolution process ki manungsanna function tawduna lakbe. Aduga National Company Law and Tribunal NCNT Mumbai ne 2020 ki March 6 dagi hauduna hariba company asigi mathakta committee of creditors singna resolution plan oina approve tawgibasu laikre haina agency ki paw sina makhatari. Manipur state ki oina mahairoi singna mayai kaba sinjak sabagi chang hengalakli haina anna aramom na phongdorakle. Social Welfare Department Sentana Nisam Mutta Bharat Abhiyan ki makhada Strong Road Safe Children Keep Away from Drugs haiba theme da wall painting competition ama ngarang pangthokre. Manipur state ki oina school tamleba angang singda mayai kaba sinjak sabagi chang hengalakli tunggi mirol oigadoriba angang singbu drug tagi thapna lehanaba Aikoi pumbana punna honaba sangi haina Social Welfare Department ki Director Anna Arambam na phongdokre. Ngarang Dingu Rota Laiba Kumalampa Complex ki wall da sathakiba painting competition aduga mari lenana Anna Arambam na hai state asigi tonga be school sinda tamleba angang singda drug sizinabagi report lakle. Masi state asigi oina yamna hena kudong sadapa amane India government ki miyang makhada Nisha Mukta Bharat Abhiyan ki sahi manga mapung pharakpaga mari lenana tha ama chopna chatharapa campaign ki manungsanna wall painting competition ase pangthoktuna miyamda maru oina naha singda mayai kaba sinjak sizinabadagi amangba khanghanaba honabane tha ama chopna chathagadoriba campaign asigi manungsanna state asigi tongan mafam singda leiriba school college amadi institution singda mahai masing tamliba mahairoi singda target tawraga mayai kaba sinjak sizinabagi amangba khanghanbagi awareness program ama mayai kaba sinjak sizinadunaba standard black sam semtana wasak lohonnabagi program asi yamna kana changsile haidi. Mayai kaba sinjak tagi tunggi mirol asi lapna lehanaba ekhoi pumbana thodang lominaba changi haina mahana makhata na haiki. Ngarang sahi 15 dagi hauraga sahi 15 phawbagi nahani phuna sarug yaduna mayai kaba sinjak sizinabagi amangbagi matangda paujel piba wall painting competition adugi ahanba mana solo khumantem Samanda Anisuba mana solo Thonauzam Arvin Ningthauzam Prithviras Benas Kaisamamadi Ahum Suba manada Lan Laiba Sinamna Pangbangamke competition asida ahanba tabada sel oina lupa lising kun Anisubada lising tara mga amadi Ahum Subada lising tara loinana consolation prize da sel oina lupa lising ahum mana panghaudaba singda lupa lising amamam pigani hadi. Bharat na atuba matamda malem ki khwaidagi chawba economy oiba ngamlagani haina PM na phongdokre. Bharat asi khwaidagi khongjel yangna sangsilakliba economy oirakpaga loinana atuba matamda malem ki khwaidagi chawba ahum suba economy oiba ngamlagani haina Bharat ki Prime Minister Narendra Modi na phongdokre. Wafam singarang New Delhi da pangthokpa thoram amada Prime Minister Narendra Modi na wangangladuna phongdokibane mahana makhata na hai Bharat asi mapangal kanba amadi akhang kanba leba ama oina atai lebak singna asa tawi leba asigi infraction sang namely interest hantabaga loinana forest reserve mapangal kangkhalakli akanga hisingi mod matungina Bharat na malem gi sakot thaurangi lamda mateng pangleba se athuba matamda sada kun Europe yai reform perform amasung transform haiba mantra gi makhada malem gi sakot lambida thengtha haliba se ngasi di Bharat na ingkhat pangambagi sakti edu lerakle haikhe. PM CM yauna miyam gi mehut singbu masagi pham lokthokna jail da thamba yabagi bill khananaba semba JPC da nominate tawro haina TMC na phongdokre. Home Minister Amit Shah na handakta loisin kiba Parliament monsoon session da pothokiba leba asigi PM CM yauna miyam gi mehut singna criminal charge da sena duna yamdrabada chahi manga gi miya taba yaba charge singda sena bu mehut singbu masana paidaba constitutional post adudagi lokthokpa yabagi bill ado khananabagi semba Joint Parliamentary Committee JPC da
Trinamool Congress TMC Party gi miyoi amata nominate tawroi haina TMC na phongdokre ningsingba yabadi tha asigi kungani thoida loisinkiba Parliament monsoon session da Amit Shah na the Government of Union Territory Amendment Bill 2025 the Constitution 130 Amendment Bill 2025 amadi Jammu and Kashmir Reorganization Amendment Bill 2025 makhata na JPC da khananaba Lok Sabha da puthorakhibani TMC gi maikaidagi 130 Constitution Amendment Bill adugi mayokta lei maramaduna bill asibu makhata na khananaba lengak na semgadodiba JPC da saruk yananaba member amata party sina nominate tawroi haina phongdorokpa statement ama PTI na report tawrakli panba yabade Amit Shah na bill asibu house to puthorakpa matamda opposition gi maikaidagi yaningda phongdoktuna khutta paiba se sing segaiduna Amit Shah tamna langsinduna yaningda phongdokpa sulai khrabani India ge Agni missile sangeng bo Pakistan akana mongda yaning da phongdokre handakta India na leba aduda sajaba Agni missile mai pakna sangeng tawkhiba du Pakistan akana mongda yaning da utpagalena na missile sangeng tawriba se ing tapakai handuna leba amage ngaksen amasung ing tapada chauna akaiba pibani hairi Pakistan gi Foreign Office gi wangangloi Sabkat Ali Khan mahage sayol gi oina pawmi singa unaba amada India na Agni missile sangeng tawriba se lamdam ani gi marakta ing tapakai hanbada natana malem gi oina su sauna tangdu laita daba ama mayok na hale haike pawmi singna hangba wahang amagi pakhum pireduna Sabkat Ali na handakta India amasung Pakistan gi marakta khut thona kharba matungda India na lan gi khuchuklai sing lainabagi thorang tawriba se leiba ani gi marakta ungkhanabagi sang wangkhanabagi thorang tawbani haina so Indian authority da marar sirakle India na anoba khuchuklai kya laisinna pa thorang tawriba se Pakistan da khudong tiba piba tanatana Pakistan gi ngak sen amasung lamdam masige ing tapada sauna khudong sahandre hairi Sabkat Ali Khan Pakistan na matam leba kibikta leba asagi miyai singbo asoy angam yawhandanaba asanda miyeng thambaga loinana South Asia da tungkoina ingtapa poroknabagi khongthang da su asoba thodang lauri hairi